Здравствуйте, дорогие телезрители! Мы рады приветствовать вас на главной передаче Башкир Челябинской области в программе «Уралым». Хайырлы сағатта, хөрмәтле милләттәшләр, һеҙҙе Силәбе башҡорттарының үткәнен, бөгөнгөһөн һәм киләсәген сағылдырған Уралым тапшырыуында сәләмләйбеҙ. Һаумыһығыҙ! Башкирские товары в Челябинске. В городе работала автолавка «Продукт Башкортостана». Здесь будет большой торговый центр под названием «Башкирские продукты». Ҡатайҙар оло ҡорға йыйылды. Мусульмане России снова обращаются к методике преподавания Зайнуллы Расулева. У челябинцев появилась возможность покупать свежую продукцию от башкирских производителей. В столице Южного Урала прошла главная агровыставка и работала автолавка «Продукт Башкортостана». На главной сельскохозяйственной ярмарке Южного Урала достойное место занимала выставка с товарами башкирских производителей. Родниковая вода из Белокатайского района, башкирский мед, травы пришлись по душе покупателям. Более того, предприниматели Башкортостана не забывали о национальном колорите, разукрасили торговые точки в этническом стиле. А представители государственного органа обещали защитить бренд башкирского товара, который зачастую используется недобросовестными предпринимателями. Здесь один-единственный выход о том, чтобы именно сам товаропроизводитель пришел к покупателю. Это открытие торговых точек, именно розницы, чем мы сейчас и занимаемся. На выставке помимо демонстрации и продажи сельхозпродукции, техники была запланирована и обширная деловая программа, где представители бизнес-структур обменивались опытом и контактами. Мы не конкуренты, а добрые соседи, дополняющие друг друга, заявили в один голос участники выставки. Действительно, на сегодняшний день товарооборот между регионами составляет более 60 миллионов рублей. В Челябинске очень любят нашу, конечно, башкирскую липу, очень любят донник и разнотравие. Выставка показала, что российский агропром активно включился в программы импортозамещения, технической модернизации, вполне готов заменить зарубежных производителей, а где-то утереть нос своим иностранным коллегам. Водичка у нас артезианская, добывается в экологически чистом районе Республики Башкортостан. Из подземных источников. Не успели соскучиться челябинцы по башкирским продуктам, так уже в конце августа на открытой площадке возле торгового комплекса «Невский» развернула торговлю автолавка с продукцией башкирских товаропроизводителей. Яркий фургончик с логотипом бренда «Продукт Башкортостана» сразу привлек внимание южноуральцев и гостей города. После того, как вежливые продавцы рассказывали о башкирских продуктах, о методах ее изготовления, приглашали к бесплатной дегустации, даже самый требовательный клиент уходил не с пустыми руками. Решили попробовать с самого начала, с небольшой автолавки. Если это дело пойдет и продукция будет востребована, то, я думаю, здесь будет большой торговый центр под названием «Башкирские продукты». Организаторы отмечают, что впредь будут радовать южноуральцев экологически чистыми продуктами республики отменного качества и превосходного вкуса. Ҡатай башҡорттары Силәбе ерендә күпләп йәшәй. Был ырыу берләшмәһенә Ҡатай, Һеңрән, Һалйот, Бәкәтин, Терһәк ырыу башҡорттары ҡарай. Быйыл Ҡатайҙар ҡоро Башҡортостандың Белорет районында үтте. Байрам Ҡатай ырыуы башҡорттары нигеҙ һалған, үҙенең боронғолоғо һәм бай тарихы менән дан тотҡан ауылда мәсет асыу тантанаһынан башланды. Иман йортон тойларға илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә йәшәүсе ырыуҙаштар йыйылды. Хатыным менән кәңәшләштек тә, һөйләштек тә, менә ауылға мәсет төҙөргә булдык. Ауылдаштар да күп ярдәм итте. Мәсеттең исеме Тайфа, ҡәйнәмдең исеменән. Ҡәйнәм бик һәйбәт кеше ине. Ул ғүмер бары ауылда уҡытыусы булып эшләне. Ошо иман йорты балаларды тәрбиеләүдә зур өлөш индерер тип. Сөнки ҡасан мына кешегә иман ҡасан һалына, бала саҡтан һалына бит инде. Бала саҡта булған тәрбие ул кешенең ғүмер барына үлгәнсе итә. Артабан халыҡ ауыл осондағы аҡланға юлланды. Бында Иҙелбашы этнофорумына ярашлы Ҡатай йәштәре йыйыны үтте. Башҡорт ырыуҙары араһында әүҙемлеге менән айырылып торған ойошма башҡа ырыу вәкилдәрен дә йәлеп итте. Был Ҡатай ырыу йәштәре байрамы тик Ҡатайҙарға ғына түгел, ә бөтөн милләттәштәребеҙгә. Сөнки һәр береһе үҙенең нәҫелен, үҙенең шәжәрәһен белергә тейеш. Элек-электән бит инде беҙҙең халыҡ шулай итеп йыйын йыйып, кәңәшләшкәндәр, киләсәккә пландар төҙөгәндәр, һәм бына бүген күреп торам, хатта кәңәшләшеү генә уйын көлкү генә түгел, хатта спорт төрҙәрендә, яңынан-яңы Ҡатай спорт төрҙәрендә уйлап тапҡандар. Кем дигәндә илебеҙҙең тарихын белер алда,
өзінің ата яшегіңдің, қартатайыңның тарихын білдірген. 21-ші буатта яшаган башқұрт халқының менде де кемелде бүтіндей өзінің хатырынан үйіп ташлаған милләт мұлағақ түгіл, әнінде кемелде ойышып, бір бүтін біліп, оқмашып, яшаган халық болып, өзінің ерінде өзі қожа болып яшаган яшьләрді көру бик шатлық. Ысынлап та ыру тарихы менән кызыксынып китеп, телен һәм туган мәдәниятен тәрәнрәк өйрәнүселәр сарала байтак ине. Бигрәк тә Катай көрәше, Катай һылыу конкурсында һәм иҗади төркемдәр әзерләгән концертта тап ошо ыруга гына хас үзенчәлекләрне халыкка сыгару өчен бар мөмкинчелекләр асылды. Кызым белән Хавайлы кыз исемле бию бейеп сыкты. Менә буштан гына түгел, чөнки үзе халган бию һәм дә безнең һунарчы булгас, безнең Касим Дәүләткилдиев, рәссам бит инде, художник, безнең Олатайыбызды Бираслан Султановты төшергән. Мин дә 19 яшымда аю атып алган кызмын һеҙҙең алдыда. Менә бындай сарала катнашып, мин үҙемдең Катай ырыуымдың тарихын белеп калдым. Мин бик шатмын. Артабанда шундай байрамдар үтеп торһын. Оештырыусылар йыйынды әһәмиятле һәм ысын мәгънәһендә яшь буынга кәрәкле итеп үткәрергә бар көсөн һалган. Ырыудаштар мәргәнлек серләренә төшенде, кул эштәрен һатып кулланды, үҙара танышты, мәртәбәле кунактар менән кәңәш тотто. Байрам 7 тиҫтәнән ашыу Катайлының Иремәлгә артылыуы менән тамаланды. Ябәлекәй тауы иң бейеге, хәсис Катайҙарҙың төйәге. Урайланы яңғырай, яманда үтәгендә. Имя Дины Гизатуллиной загорелось яркой звездой в мире спорта. В 16 лет она стала чемпионкой мира по борьбе на поясах. Как проходит день юной спортсменки? Какими мечтами она живет? Узнаем далее. Дина Гизатуллина является уроженкой Кунашакского района. Как и многие сверстники, она искала себя в разных сферах. Посещала кружки по танцам, затем занялась самбо. И то изначально, по словам спортсменки, борьба была выбором ее родителей. Папа хотел мальчика, и он хотел в борьбу его отдать. Но тут появилась я, короче, все планы испортила. Он хотел, чтобы я занималась вольной борьбой, так как в деревне, можно сказать, ничего, определенного спорта нету. Но я сначала занималась только для папы. Типа, вот я хожу, успокойся там, а потом мне понравилось, втянулась. И вправду Дина очень любит свою семью, несмотря на плотный график, старается устраивать для своих близких праздник. Кто станцует перед ними, радует хорошими показателями, как в спорте, так и в учебе, всячески помогает им в хозяйстве. Я встаю в 7 утра, бужу сестренку, ставлю чайник, потом делаю зарядку, сестренку одеваю, позавтракаем, в школу ходим, тренируемся с часу где-то до 4. В Сарино у нас с 5 до 7, а в Кунашке с 4 до 6. Так каждый день. Еще по субботам Марис Харисович приезжает. В общем, жизнь у юной звезды спорта особо не отличается от девушек ее возраста. Однако невероятные силы воли, трудолюбие и дисциплина делают ее судьбу более яркой и полной. Даже если я выиграю, у меня есть над чем работать. И надо стремиться к этому, чтобы дальше и дальше усовершенствовать свою борьбу и себя самого. Дина благодарна своим родителям, тренерам и наставникам, которые дали ей возможность проявить характер и талант. Она ценит их и ставит перед собой самую высокую планку, совершенствуя свое мастерство и человеческие качества. В процессе познания себя Дина с большим удовольствием обращается к своим башкирским корням. Мне нравятся башкирские песни, танцы, очень красиво. Также узоры, вышивка красивая, еда национальная. Недавно Дина отметила свое 17-летие. Мы желаем ей новых побед, успеха и крепкого здоровья. Рахматхина. Исламского богослова Зайнуллу Расулева называют духовным лидером своего народа. Уроженец Учелинского района на Южном Урале смог основать мадресе, возрождением которого заинтересованы наши современники. Челябинская земля ценит и помнит своего духовного лидера. Ежегодно в области с размахом проходят расулевские чтения. По словам наших современников, и по сей день Зайнулла Расулев указывает многим праведный путь. Например, председатель Духовного управления мусульман Уральского федерального округа Ринат Хазрат Раев признается, что именно в Троицке он начал свой духовный поиск. И таких примеров не пересчесть.
Уфала Российский исламский университет берил уже. Активный молодой человек не остановился только лишь на личном духовном развитии. Решил подарить возможность и сельчанам познать все великолепие ислама, начав строительство мечети в родной деревне Большая Куйсарина. Данный дом Аллаха претендует стать одним из самых больших духовных сооружений в районе, а со временем и в области. Более того, Альберт второй год проводит конференцию рода Курбангалеевых. Намаз уже ондаған нашу кеше йөри, наверное, альхамдулилля. Ученики Зайнулы Расулева проживают во многих странах мира. Они продолжают путь своего наставника и учителя. Например, дед имам Хатипа мечети деревня Махмутова Белорецкого района Фаниля Гатаулина также брал уроки у Зайнулы Расулева. Бұл бала бик зейінлі, ақылы, біз аны тегіне неге церковь духовной школаға беріп оқытайық деп. Бұны естіп қалғанда ағайдары келе алып, яңғыны асылған мәсет Рәсулия мәдрәсәһе Тройскийдағы шундағы оқырған мәдрәсәге бергендер. Халық қатарында көбірек енді мына сол динді таратқан. Динді турасында халықты динге өретіп, шундай яқшы істер апарған енді, не көтеру үшін. Büyük, yetik kişi болған. Bu kişinin biz avullarda bulduk, mana yakında. Yaşayan yerlerde bulduk. Yaşayan kurgan mescitlerin orunlarda bulduk. Şu Dur Şahı Zeyнулла Расулев, ол біздің ислам динін вақытында бик нық алға алып барған кіші ретінде. Бүгінгі күнде Зайнулла шанды шулай көтеріп, Силәбі халқын өзі көтере, Силәбі халқы өзін көтере, юғары дәрежелерге көтере. В Республике Дагестан одна из мечетей названа именем Зайнулы имама. На его родине в Учелинском районе также верно хранится память о духовном лидере. Его многочисленные потомки продолжают славную фамилию прадеда, а мусульмане России возлагают большую надежду на медресе, которая в скором времени откроет свои двери новым знаниям и в мир просвещения. 24 августа исполнилось бы 88 лет легендарному тренеру, основателю Уральской школы дзюдо, первому чемпиону РСФСР по куреш Харису Юсупову. Ежегодно южноуральцы чтят его светлую память посещением кладбища, где покоится спортсмен, и проведением торжественных мероприятий. Мы помним, гордимся и храним память о великом тренере. 17 сентября состоится всероссийский конкурс красоты «Рожденная побеждать». Приглашаем зрителей и болельщиков в отеле «Рэдисон Блю». Начало мероприятия в 19:00. Приближается священный Курбан-Байрам. В этом году он приходится на 1 сентября и продолжится до 3 числа. Не пропустите ежегодный общественно-политический вернисаж, посвященный Дню города Челябинск 2 сентября с 12:00 до 16:00. Вот и завершилась сабантуйная пора. Однако в сердцах каждого этот праздник оставил массу положительных эмоций, а детские впечатления самые искренние, яркие. Башкирский Курултай запустил конкурс детских рисунков «Яркие моменты Сабантуя». Наша передача подошла к концу. Смотрите нас по четвергам в 12:30 на канале ОТВ. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошуның менән тапшырыбыз тамам. Безне ОТВ каналында көтеп калыгыз. Киләһе очрашканнарга тиклем. Һау булыгыз.